Bahai tongbai kha khayo kaham nungna hanai hingke ang tini ke Gaubadi bazar phaijak Gaubadi bazar tini ke hojigirin din tini 28 tarik hingke ang tabo oro asko borok bang tong Gaubadi bazar tini ta se hojigiri horo ke nong no phunungnai tam tam ang tamaya ge naitong ni se sak video no. Nanya di Gaubadi bazar busu borok bang tongkha yang omoh ngke yang mangsudi girok falo arok ge yang mangsudi go nadi borok busu bang ke nanya di yang te so friend nanya di borok busu bang tongkha ngke asko borok bang tini hojigiri ni bagi borok bang ma phaijak ta yang bazar ko bulong khatini